Оҕо суруйааччыта, тылбаасчыт, фольклорист, идэтинэн учуутал, общественнай деятель Анна Денисовна Неустроева төрөөбүтэ 120 сыла. Анна Денисовна Неустроева 1903 сыл кулун тутар үс күнүгэр Таатта улууһун Иккис Байаҕантай нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Бииргэ төрөөбүт убайа саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ, биллиилээх суруйааччы Николай Денисович Неустроев көмөтүнэн Уолбатааҕы тыа начаалынай оскуолатыгар үөрэммит, ол кэмҥэ убайа оскуола иһинэн тэрийбит Ньургуһун сурунаалга бастакы кылгас кэпсээннэрин суруйбута. Дьокуускайдааҕы педагогическай техникумҥа үөрэнэ киириэҕиттэн өрөспүүбүлүкэ общественнай олоҕор көхтөөхтүк кыттыбыта. Ааҕар балаҕаҥҥа, оскуолаҕа учууталынан, Хотугу сулус сурунаалга эппиэттиир сэкирэтээринэн, Саха сиринээҕи кинигэ кыһатыгар уус-уран литератураҕа эрэдээктэринэн үлэлээбитэ. Саха дьахталларыттан бастакыннан СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута. Анна Денисовна оҕоҕо аналлаах элбэх кэпсээннэрдээх, ол курдук «Албын», «Кэһии», Ороһукаан, Оҕонньордоох эмээхсин, Куттамсах куһаҕан уонна да атыттар. Олортон биирдэстэринэн буолар саамай киэҥник биллибит тиргэһиттэр кэпсээнэ. Кэпсээн 1938 сыллаахха Хотугу сулус сурунаалга бэчээттэнэн Николай Егорович Мординов Амма Аччыгыйа, Василий Протодьяконов Кулантай бу айымньыга үрдүк сыанабылы биэрбиттэрэ. Ону сэргэ ааҕааччылар биһирэбиллэрин ылбыта. Анна Денисовна убайыттан Николай Денисовичтан уһуйуллан, үөрэммит биир ураты дьарыгынан булчут, сүрдээх сааһыт, тиргэһит эбит. Саас буолла да чугастааҕы нэһилиэктэринэн, улуустарынан үксүн Илья Винокуров-Чаҕылҕаны, Архип Кудрин Абаҕыынскайы, Василий Протодьяконовы, Владимир Новиков Күннүк Уурастыырабы кытта кус ытыытыгар бараллар эбит. Дьон ахтарынан Анна Неустроева икки саалаах эбит, нуучча уонна немецкэй. Бэйэтэ булка сыһыаннааҕа бу айымньытыгар арылыччы көстөр. Бу кэпсээн айылҕабыт айгыраан турар кэмигэр кыһалҕалары туоратарга, оҕону иитэр-үөрэтэр үлэҕэ олус табыгастаах. Айымньыга оҕолор барахсаттар өс киирбэхтэрэ, бэйэ-бэйэҕэ сыһыаннара, тобуллаҕас толкуйдара арыллар. Кэпсээн сүрүн геройа уонуттан тахсан эрэр саастаах Дырыдаал Дьаакыптаах улахан кыыстара Даайыс. Кини саас кэлэн чалбах уута тахсан, сөп буола-буола саа тыаһын истэн, киммит сааһыт буолан саатын тыаһа тыаһыа буоллаҕай дии саныырыттан саҕаланар. Эһээтэ Болдьумаар оҕонньор оҥорон биэрбит түөрт тиргэтин дьиэлэриттэн көстөн турар Дьахтар алааһа диэн ааттаах тыымпы оҕото баарыгар ынахтарын хомуйа таарыйа иитэр. Тиргэлэрин Даайыс, балта Ааныс, быраата Уйбааҥка сарсыарда аайы күнүс хаста да, киэһэ төрүт да көтүппэккэ кэрийэн көрөллөр. Халлаанынан кус үөрэ көтөн кутугураан аастаҕын аайы тиргэлэригэр биир эмэ кус түһэн ааспатын кыһыы аба буолаллар. Кырдьыга да оҕолор барахсаттар түһүөх да кустары түһэрбэккэ айдааралларын адьаһын даҕаны буруйдааҕынан ааҕымматтар, кустар бэйэлэрэ кэлэн биэрбэттэрин курдук саныыллар. Арай хас сарсыарда ахсын эрдэ туран, ийэтигэр көмөлөһөн ынах этэрин биэрэ таарыйа, Даайыс кустар тыастара саҥарар чаачыгырыыллара сүрдээҕин иһин дьахтар алааһын диэки бүтэй үрдүгэр ыттан туран тиргэбэр кус иҥнибитэ буолаарай диэн айаҕын аллаччы атан баран өндөйө-өндөйө көрөр. Биир үтүө сарсыарда тиргэлэригэр улахан баҕайы атыыр көҕөн иҥнэн баран тула мөхсө сылдьарыттан үөрбэтэх үөрүүлэрин үөрбүттэрэ. Кутталыттан сүрэҕэ сэлибирээбит көҕөнү Даайыс туох да эппиэтэ суох моонньуттан бобу харбаан ылар. Дьэр оҕолоор, мантан салгыы Даайыс куһу кимиэхэ туттаран куоттарбыттарын, ким куһу куоттаран Даайыстан мөҥүллэн ытаабытын, кус ынара тимир умаппыт диэн уулаах сиргэ баран түспүт буолуон сөбүн көрө барбытын, кустарын ким ытан өлөрбүтүн тиргэһиттэр кэпсээн ааҕан билиэххит диэн эрэнэбит, оҕо библиотекатыгар күүтэбит.